Jesus my Savior, na you I go follow to the end. Jesus my Savior, na you I go follow to the end. The word of God for today na for say that Proverbs chapter 6 verse 18. The things wey e be say God hate. God say he hate people wey e be say dey rush to go do wicked things. The people wey e be say anytime wey dem hear bad thing like this, na that time, na that one na dey sweet dem. Evil na dem dey think about. You dey rush to go see your neighbor downfall. You dey plan make e be say every time anything wey be say bad like this, na dem for dey see you, na dey make you dey happy. Wetin you want to gain? Wetin you want to gain to rush to go do wicked things? Wetin you want to gain for bad things? E go make you happy? E go add anything to your life? No, e no go add anything. If Jesus na your savior, if na him you go follow to the end, no pretend. Anytime wey e be say dem dey do bad thing, no let your mind go there. God go help us in Jesus' name. Amen.